nibaza ko ntababonye jewe hagararo muvuye haya masaha ndabaza muvuye haya masaha urubanza rwa samunani ruraba urubanza rwa samunani ruraba samunani y'ijoro urubanza rurabaho izi ngeso mwadukanye mwazigijwe n'abandi mwazikumbuye mwatoye bande mu muryango w'iwanje nta bantu nta mwebwe jewe bigeze baba ndashaka mumbwire iyi ngeso mwayikuye iyi ngeso mwadukanye mwayikuye simane ko ndabaza iyi ngeso mwadukanye mwayikuye nzovyitohoreza ndabimenye uzombona jewe bigeze baba ibyo ndikunda kuba wari kubyumva kandi ibi byose byavuye kuri ni wowe wageze nabi kwawe kurera nabi kwawe sigarana ibyo hano wonyine genda tutobiyetse ejo Eri, amahoro. Amahoro cyane. Karibu. Nakamenyesha. Yego. Muracabaho? Njambe zirava mu nkoro. Turaha Imana yaratuzigamye. Nsaho none. Amutse umugenzi wanje. Yego, karibu. Karibu kandi. Murakoze kweri. Kandi twahashitse. Yego. Umeze neza? Turaho. Ndabona kweri. Marahindutse. Mwarabyibushe cyane. Nawe gusarika ntacubaye. Mbona ari sawa kweri. Reka shastive reka. Ubuzima bwawe n'urugo basi ntubona. Ubona ko nahindutse rwose ariko warabaye mwiza kandi munini. Ntubona kweri. Ariko ni sawa nta kibazo. Kidahura n'imisozi kweri. Ndabatse agatebe rero mwicare. Sawa. Ndabakira. Uterekanye? Yego. Oya mugiye kure. Nane mwe kumutizanya gatatu. Oya nta kibazo cyane no ngaha nta ngorane. Ani nyarutaho gatero. Twase bashike. N'umukobwa wawe. Ni wa mukobwa wanjye. Kujije.
Asha imyaka yari ibaye myinshi kweri. Niko kweri cyane kabisa. Ariko ndabona mumeze neza. Ariko urabona umaze arashura ntiyibagira iwabo wambeho kweri. Cyane cyane kandi bidahura n'imisozi hake. Hano umukobwa wawe kweri asha. Akujije? Reka kugira ni mwene wanyu. Wapi kweri nyene nikagakobo kanje. Wakoresheje umwanya? Asha neza na neza nta wo kwemera ko ari umwana wawe wo kwibaza ni mutoyi wawe. Anita. Ani. Ngo hano. Ego. Kabisa wogira ni mwene wanyu nta wo kwemera neza ko ari umukobwa wawe. Eka ari umukobwa wawe. Asha neza na neza murasa. Warivyaye kabisa. Mwihera amata gusa yaciye akura n'ingoga. Ndagerageza no kuri dushoboye kugira ngo ndabe kuko kegera haruguru. Ego hama nyene ngende neza. Anje uno muvukanye nakuye mu gisagara ca Bujumbura. Bamwita Iva. Asha afite umutima mwiza neza yaranyakiriye. Naye ndamubwira ati tugene naye ndakwereka aho mvuka kabisa. Yego karibu Iva. Yego turaryohewe no kubabona. Yego. Steve wakoze kutugera mu mushitsi. Yego baje tubakira ibyiki. Ya ntiwigore kabisa ntiwigore murakoze cyane. Yego. Yego. Okay. Mama gira nje kubandanya twari ndimo kugira sinzigite. Sawa genda. Yego. Ko muri ino ni sawa tuzokuma tubonana. Yego kabisa turacari ino. Yego karibu kandi natwe turahanye. Anita. Sawa. Sawa. Meze neza. Meze neza. Wari watevye gatoya. Natuna nariko ndafasha mama. Duhejeje. Jenda duhejeje. Okay. Amakuru y'imisi. Shani meza ndashima Imana. Mani. Ndashobora kwegera ruhande. Tukayagura hafi yanje. Mata twitwari. Nta kibazo. Reka tuvuga ati biragoye. Ariko kandi ntibigoye. Sibyo? Anita, ndazi ntonzi. Nta byinshi nzi ko ndi mushasha. Niho kimbona just nyine ubonye ndanaguhamagaye ngusaba gahunda. Nyine biragoye kwakira ku muntu kenshi na kenshi ku muntu utabuze. Gusa uza kumbabarira. Cyane hari aho usanga ikintu badakubwiye kikuguye nabi. Mugiye kikugwa nabi umbabarira. Anita no kwicisha amajambo. Boninde gusobanura byinshi. Ngo narakubonye ngo umutima ugira gute ngo iki ngo sinjyama aho no ndikunda bigira birebire mu gihe no bigira bigufi bikagenda neza bigoye kuvuga ariko ndumva ari byo ruhurira umutima wanje naragukunze Kundiki nyine naragukunze kugeza n'isaha kuba ndabikubwiye niyo numva yuko ntuje umutima wanje rero baye pause. Anita amaso yawe n'ukuri mwijoro urumva araka nkajya amatara y'Ubujumbura hari ukuntu rero utwenze ucumenga n'ikirere naho imvura yawe kombikwe kica kibona neza. Erika nta Yo Anita reka kundabwo no kwica numva umutima umenga nta cana kimwe ndakora kwisi. Ariko rero ko ndavyumva ngo kuba mu muji gusanga mufise ububeshi bwinshi. Abahungu bo mu muji dufise ububeshi bwinshi. Ko nama ndavyumva.
arega mu buzima hariho kategori zibiri, ibibi n'ibyiza. Rero ibintu byose by'ububeshi bijyanye n'ibibi biba biri muri kategori y'abantu babi, ariko ntibisobanura nyimba abantu b'Ibujumbura ari ababeshi yuko nanjye naba n'umubeshi. Birumvikana gusumba hariya nyine. Ni byiza ariko kanyine ndabyiyumvire ku burenganzira ndakumenyesha nziza. Sha birinda kwiyumvira Anita, ikintu ndakubwiye si deyade ndaguhaye nk'umwarimu ugenda utora ikaye wige. Ndabizi neza na neza ko umuntu yagutuye icipfuzo inyishu wayirose. Rero nturinde undaza umutwe napanitse ndare niyumvira ati mbega azonyishura ibiki. Please nagusabye inyishure, kuko nka anyu ushobora kunyemerera nk'ejo ugatusanga ndagutwaye n'Ibujumbura utanyemereye ngo tuje tumanutse byo bigenda gute? Byiza rero sinumva yuko twofata umwanya ngo urinde ngo kwirirwa ngo ubyiga kugira ane byiza abanyeshuri. Ikibazo reka tubigerageze. Wow. Ani ujya wenda uri umwana mubi ukabyumva, uraziye ndi kumwe nawe banumva nuzuye nyine. Anita wewe ndabugira ubwoba. Nane ki ujindi shiri wa wacu uzurampamagara Pepe. ngo iki Baby baby akanyabujumbura. Anita, Anita wangu mirere mirere iye iye, mbona suguma ili siku ziende. Anita wewe nanjye ndagukunda. Ani Natasha Kersi! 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 tora intebe hageze hano. Kersi, cyari ikintu ngomba ndakubaza. Burya kuva uvutse nkakurera ukangana uko ungana, nirihe kosa je noba naragukoreye mu buzima bwawe? Ni hehe noba maze kugukoshereza nk'umuvyeyi wawe? Numva basi ko cyo bari nk'igihano uri kurama. Kersi, hageze aho niyumvira akazoza kawe nkabura uko ndavyiyumvira.
hageze aho mbona ibyo ukora nkumva umengo birandemeye bikaba nk'umutwaro nikoreye nta n'iminsi 3 iheze je nawe twicaye hasi twavugana ariko aho guhinduka wafashe zangeso wari ufise wongerereza inshuro nka 5 keretse hageze aho numva ndushe numva narushe ku bwawe numva nuze yuko kwihangana biriko birangora uno musi papa yamarantuka sinzi ababanyi ukuntu bambona keretse hageze aho nduha nk'umubyeyi ndaruha kuguma ndakwiyumvira keretse n'ubu unyu umwanya uracawufise kuri jewe mama wawe nimba ari cyo ubona kitariko kiragenda muri uru rugo ashobora kumbwira nkagihindura nimba ubona hari aho twoba tugufashe nabi hoba hari ikintu wipfuza tukakibura wombwira ntuko umunkorera nk'ibi inye ndiko ndabona birangora kwiyakira birangora ukunda bifata keretse ndiko ndavugana nawe shaka umbwire hehe wipfuza ko mpindura mu buzima bwawe mana nakimutama nimba atakintu na kimwe ntaguha kuko ujye unkorera ibintu nk'ibi mama yitangiye kuvuga ibintu nk'ibyo n'ukuri nanjye nshaka numva mbabaye mu mutima si cyo ukora urakizi kuko uri kwaronona ubuzima bwiwe ni wewe kasi numva narusha si mama mbabarira basi iyo mbabarira yawe numva umengo yanduhije mama basi twasengera mana yo kwemera kubaho ibitutsi ntukona papa wawe haragera n'igihe mbura nicyo nishura kuko nibyo biraboneka ibyo ukora biraboneka na kimwe nkorana misi yose uranuka ukambwira nabi genda gusaba igigongo misi yose nta nuko unambwira ngo ko wanabyumvise nacyo bibaza ko ntababara sinzosubira bazi wambabariye yego sawa basi Ugo guhana rurazi gufaranga ibyena ni mama. Agwe! Aho nyene. Hego ni mama. Urafata ugafata ugatengatira ukanka no kumurekura. Ukijaja. Yego nagukuntu uraba nk'urugabo rwaringa z'umwana. Eko nukamyora amaso ngikera cyabuza amazi. Nago utari umwumbatisha. Ariko Anita wowe uziki kuri jewe ku mpamvu zuko wondutise kano gahimbira. Umusumu ubona atanyura umugi. Jewe ngaha no kubita umuntu jewe no bagomora ni mama. Nanje no gufasha nukuri. Tuboto. No. Tuboto ubunyene dutanga zaza kitanu ubunyene. Wewe. Yo. Tena gusiona ngigihere. Yego ni mama. Zabino birato nkwereke. Fatira jewe nkwereke. Nuce ngaha. Nuce ngaha. Nibiki ni gwawe. Ni gwawe. Ndabere ko bunyene. Ndabaharura bunyene. Ndabaharura. Inge nkwereke. Inge nkwereke. Inge nipange we nawe. Inge nipange. Hereke. Tiza. Fatira nkwereke. Mweri. Negereti. Turakogota inyuma nawe. Tangwe neri imbere. Turakogota wewe. Ndakubagare. Tangururi yaje. Ngwaho nipange. Mumungu ni mishatsi. Fatira ngaha. Ngende imbere ukogota. Ndakwereke. Oya.
oya Chiza, ndakwereke ndakwereke Chiza genda mukubiri. ndakwereke jewe ndakwereke Chiza wona urinda. ndakwereke jewe ndarinda ndakwereke Chu. Ndakwereke. Chiza chu. ndakwereke Chiza. sa Chiza genda mukubiri. we tudohura mwere Hagarara honye, ahonye. nkwereke jewe ehe garuka rero garuka nkwereke ubu garuka kubagara ubu urabona wabonye ko kujyanye None je nari mu rugo rubanza. Ziwe batwaye umugore. mama nitawe umeze neza none Meze neza. mwakoze kunyakira N'ibisanzwe. ahubwo ndakubatse ujya muntu twahuye ryari ninde mupfaniki kugira mfate kujya mu ibarabara sindi umuntu akunda kuvuga amajambo menshi ahubwo ndi umuntu yiga cyane kurusha gukora Ahubwo mbabariye kuba ntigeze ndabikubwira. Nuko nabona ko bitari bikenewe. Rero nkuko wabibonye hajya ujya twarakundanye ariko ubu ntitukuri kumwe. Impamvu nakomereye ko je nawe dukundana ni kubera twari twaravanye. Rero uko watangaye ujya munsi niko nanje natangaye. Ukuntu umuntu ashobora kuza agatera iduru nka kujya mwarahebana. Natari nyene. amajambo make tumufate nk'umusazi umuntu mwatandukanye yoza gute akavuga amajambo nkajya agatera induru nkijya nta nubwo yari yaborewe sibyo gute yotera induru kandi azi yuko mwatandukanye atabwo mukiri kumwe wayi n'icyo kintu wirutse n'icyo kintu watinye Si kuvuga ngo nirutse kubera namutinye ngo canke ivyo uri kuriyumvira. Ni kubera nari nabonye vyari bitanguye kuba birebire. Nandi je nta kintu na kimwe catumye niruka ngo ni kubera urya muntu. reka ibyo tubyihotse ufashe amazi kwanza manza nyunga mu mihogo ntayo sawa amatu yawe Sawa nta kibazo. wa muhungu warangendanye ni mama ushaka iki kuri jewe imisi yose ugenda n'umukunzi we wanje ndakwereke jewe aha nokubagara ni mama anje nokubagara uri kuramyorera amaso jewe imbwa y'umusega jewe nakwereka imbwa y'umusega ijyana igaramye jewe nakwereka urabona kunsuzugura jewe